Tini Mukhyamantri Doctor Manik Saha bai malaikha. Thangnai press meet o jokhon ang saka je Mukhyamantri leader of opposition bai malainani jora se bo riya hai se. Mukhyamantri tini ano saka bo Delhi o tongphuru na khobor nukha. Ebong Delhi theke ano duibar contact khlaikha bo. Jebhabei hok birodhi doloneta bai Mukhyamantri malai kok ma salainai. Miya samani borok ano malai de manno. Miya ni engagement ni kok ang saka je 1ta theke 5ta porjonto ang malai manglak. Abar hor kuthuk rogo bo ang Mukhyamantri ni residence o thangwi kok salaina ang prostut ya, karon Mukhyamantri, birodhi doloneta, MLAs rok chwng jonogonni samung tango, office ni bisingtwi mangnai. So, I told him very clearly je Mohakarono no mangnai. Tini 11ta o thik 5 minute kom 11ta o bo phai sokphaikha, ang bo thangkha. 1 ghonta ni discussion wngkha, ebong sudu discussion ya. Bini secretary ni bwskango ang likhito bhabe ang thani copy tongo hai. Bo bo bisoi no twi ang bono saka hai se, naidi. Nono ang AC room ni phataro nongkhor phai jonogonni samung tangni hin saman kogo kwbangma kok. Puilano ang romkha je Roman script. Roman script ni bisoyo MLA Brishaketu, MLA Swapna Debbarma ebong ang sak baithang Mukhyamantri ni thang chwng memorandum rwkha. CBSE o question paper ebong swrwngmung abo Kokborok Roman script ni bisingtwi wngthung hai. Tini bini secretary kwbangma guidelines phunugwi ano bujokna chesta khlaikha je amo CBSE ni se dos, Rajya Sarkar ni dos ya. Mukhyamantri no ang clearly saka, Rajya Sarkar bo jorao, bo dino CBSE kotripokho no Roman script bai mangnai chithi swikha, nwng chithi phunukdi, bo chithi phunuk manliya. Ebong tini bo bini secretary no saka, ang bono prostab rwkha, CBSE sao multiple script wngya, multiple kokni ortho wngkha more than two. Dui, ang agi bo ma saka kokno, duita script wngkhai biscript hino. Biscript does not mean multiple script. Multiple script ka charta, panchta, choita, bibhinno script wngmano se multiple script hino. Tini bo ano kok saka je, "আমি আপনাকে আশ্বস্ত করছি না, তবে আপনি যে সাজেশনটা দিয়েছেন," je ang saka bono Kokborok no Roman script ebong Bangla script bai duita bai no khlai di hinwi nwng chithi swila, tarpore CBSE tam sano saya nwng abo nasing di. Nwng swima se kwrwi Roman script ni pokkhe, ar nwng sai tongo CBSE se bada rw. So I suggested Honorable Chief Minister of Tripura, first nwng swidi je Kokborok no Roman script ebong Bangla script bai, duita script bai no phwrwngjakna wngthung ebong question paper bo swnamjakna wngthung, nwng abo swilai, nwng swima pore chwng nainai. So bo saka secretary ni bwskango chwng omono kaham khlai CBSE no amtwi khe swi de man, ang saka norok obossoi swina dorkar. 2 nombor point o ang tini tubkha Bru resettlement program. Koti koti taka khoroch wngkha. Bru resettlement program ni bumungwi kwbangma contractor rok puisa swnam kaisa. Tini Bru resettlement program o thangwi naidi. Nwngjakna twi ni babostha kwrwi, kaham khitai nok kwrwi, Bru resettlement camp o hapnani bagwi kaham kuno lama kwrwi. Ang nije naikha, ang tinta Bru resettlement center naikha hai se. Khasmai parani kok ang sai khwnarkha. Omorpurni Tirthomuk gana chwng hino Goron gwnang, Up kamini resettlement program ni kok saka. Gondachhara bo ahino resettlement program, resettlement project cholio, a parani bumungbo ang tini sai khna rikha. Ulta chora. Omorok no ang saka je, don't sit in the AC room. Rajyoni kahamni bagwi, borokni kahamni bagwi ang nini nojoro tubu je o resettlement program no complete khlai di ebong kaham khe khlai di. More than 300 families takbo Mizoram ni phainai Bru resettlement program o borok bo khopjaknani kok, tabukbo borokno settlement rimaya kho, borokno bo dakti dakti resettlement rinani bagwi tini ang bono kok sakai. And Honorable CM ano ja saka, big review meeting bo khlainai, Chief Secretary tongnai, dorkare proyojone Leader of Opposition a meeting o phai de mano hwnwi bo ang saka, ang saka, I am here 24 hours, 365 days, any time, official, not personal, official program government ni bisingtwi jodi program khlaikha ang obossoi phainai ang saka. 3 number point ang tubukha TET 1, TET 2, STGT, STPGT, kwbangma post vacant. Omorokno jotto hodani bagwi, jotto community ni bagwi Tripura hasteni Reservation Act policy baniwi dakti dakti recruit khlainani a kokno ang sakai. And রাজ্যের সমস্ত বেকার অংশের মানুষের স্বার্থে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি বলেছি যে যাই পোস্ট ভ্যাকেন্ট আছে, এই পোস্টগুলো যেন তাড়াতাড়ি ফিল আপ করা হয়। Mono puron ma khai. Ebong ST reserve seats ajagwi tongo. ST rok bagwi kom seat phaio, vacancy o kom advertisement khlaijago. O kok rokno bo ang tisai saka je 100ta chakri o chini manthai 31ta ebong SC rokni 17ta, baki general rok bagwi tongo. Omono protyek recruitment advertisement o sothik bhabe karjokor ma khaini kok sakai. JRBT ni borok rok prai somoino sao borok je আমাদের অবস্থা ভালো না, আমাদের দিকে তাকিয়ে দেখুন। Ang to khoroksa birodhi dolni representative hai. Sorkarno JRBT ni borok rok sio, chwng assembly bisingbo JRBT ni kokno saka, proshno ni bisingtwi, discussion ni bisingtwi, kintu kajta korbe ke? Samung to khainai mukhyamantri se khainai hai. Mukhyamantri no ang saka tini, আমরা শুধু বলতেই পারি, আমরা আপনাদের জানাতে পারি, কিন্তু রিক্রুটমেন্টের যে কাজ, এটা সরকারকে করতে হবে। এবং সরকারের মহানায়ক কে? মুখ্যমন্ত্রী। Nwng mahanayok hisabe nwng siring tongkhai, bahai khe JRBT o porikha rwnai rok, rajyoni lokkho lokkho bekar, borok bahai khe chakri mannai? So, bo aro bo saka যে আমি এটাকে নিয়ে আরো স্পিডি প্রসেসে রিক্রুটমেন্ট করা যায় কিনা ang chesta khainai. তো নজর রাখবেন, সবাই নজর রাখবেন, jotono nojor narwkdi, media, politician, shasok, birodhi, somosto rajyoni borok, bekar rok jotono nojor narwkdi mukhyamantri khe khlai khe khlai hai. Social pension ni kokno ang saka. Itimodhye ang koyekta block o thangwi BDO, DCM, engineers ono twi review, continuous review process choli tongo. Agami 16 tarik bo tei duita village committee no twi review ebong samung naijaknai sorkar ni. This is a continuous process, right? Puja, Durga Puja wngmani ageno onek review khlainani roster ang swnamkha, video rong janokjakkha. You can enquire about it. Tulashikhok BDO, Mungia kamini BDO rokno janokjak hai. Ebong roster onujai ang je roster swnammani, aboni mutabek agami 16 tarik bo tei duita VC ni review phai tongo. Ar review rogo nukjakkha disability detection khlainani bagwi jara pongu borok rok, borok social pension mano. Agartala o tongwi DDRC, ang bwskango joto borokno twi jokhon joto language ni media rok twi jokhon kok saphuru ang saka je Agartala achugwi bahai kai Khowai Bidyabil, Sikaribari, Pholkabari hai haswk sakani borok rokno oro disability certificate rwnai no. Jug poriborton wngkha, decentralization ni dorkar. আজকেও আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে বলেছি যে DDRC center o district disability certificate rwmani a office Khowai o bo kaisa khlaijak nangthung, sudu Khowai ya, South Tripura o, Gumoti o, Unakoti o, bibhinno jaga DDRC ni office khuloknani bagwi tini ang bono sai phaikha je nwng omo ma khlai. Otherwise, chini oro kwbangma jara paralyzed borok rok, disable borok rok, disability certificate manya wngwi tongo ebong pension bo manya borok khe. BPL ration card ni kok ang tini saka je BPL ration card ni survey onek din dhore wngya, bono bo resurvey ni kok ang saka. Quota thangya hai se, agi block ni BDO rok every year BPL card, widow pension, orthat bidoba bwrwi rokni, boroni pension, bura bwrwi chikni bhata, moni bagwi quota thango. Tabuk CDPO rok sao, BDO rok sao, taklaini bochoro, prai bochor paina wng tongkha, kuno quota thangya. Mono bo ang saka, mukhyamantri bo sao, bini secretary nungwi sao, abo ki thangya de? Tar mane mukhyamantri nije siya. 30 ta doptor chalogo bo mukhyamantri. 30 ta doptoro tamo samung wng tong, ek bektin pokkhe abo sombhob ya, ebong already I am drafting a letter. Tini ang letter draft khai tongo. Hasteni tamo hin haste phang, Rajyopal no haste phang no, haste pha. Haste pha no ang chithi rinai as a leader of opposition je doptor mukhyamantri ni thani prai 34-35 ta doptor tongman bagwi jonogon je bwswk khe bugilai ma tongkha, ebong mukhyamantri no haste pha poramorso rina wngthung je nini thani a 35 ta doptor no mochomwi ta toni di nwng. And that letter will be out. Tini at the end of the day, sarikni bisingono Governor House o a letter thangnai hai. Teibo ang saka je Pradhan Mantri Awas Yojana, bishesh bhabe ADC elaka jara tongnai, gramin, Pradhan Mantri Awas Yojana bo kainwi tongo. Kaisa khe gramin, tei kaisa khe urban. Ang gramin ni kok no saka. Urban o jebabe implement wngo, tangwi gramin o implement wngya, tangwi quota rohorjakya, tangwi chini nok tangnai rokni installment jorao habya. Khe bo sao sarbik babe khe abo wngo, in general da na bikkhipto babe. Ang saka, protekta VC o jodi 70% borokni problem wngo hwnkhe, abo in general no wngo hwnwi nwng ma gosenai. Teibo saka ang nwngjaknai twini bepar. Nini iron removal plant set up khlaiyani bagwi kwbangma deep tube well kaimani porebo pipe phatwi thangkha hai se iron jomokmang jomokmang. Borok twi nwng maya iron bangmani bagwi. Ri chum sui maya hai se. Ri kuphur rok ri chagwi thango a kok rok saka. Ebong ang onurodh khaikha nwng mukhyamantri hisabe sample case naharwi koyekta village committee o thangwi o deep tube well rok nwng berai naidi, nwng nuknai hai. Ang bono Khowai mohokuma o phainani bagwi bo amontron janokha. Buini aro thangmaya phano ontoto birodhi dolonetani constituency o phano phai nai phaidi, ang amontron janokha, nwng nuknai aro tam problem wngwi tong. Tarpore chini lamani, lama hamyani kokno ang saka. 1300 koti taka World Bank finance khaio chini Tiprasa hamkraini bagwi. Kintu jebabe lama bachai khaijakha, 1.25 kilometer, 0.75 kilometer, 1.5 kilometer, choping chapang lamano simi engineer rok, executive engineer rok bachai khaiwi World Bank ni project no byabohar khainani. Jekhane ani ADC bising Tipra bwlwng bai Tipra bwlwng thanan lama swnam mankha mung hai, ang tini bono kok silchai sakha hai. Karon Tiprasarok ADC ni bisingo tongnai borokrokni tokhoni unnoti wngnai, jokhon chini para kami amchai Tipra bwlwng bai Tipra bwlwng chwng connect wnglai mannai. Aphuru se chini bo bebsa banijyo phainai lama gana gini. Ang bono sakha, "Eti ki bepar? Khowai theke Teliamura, Teliamura theke Agartala ma phaio agi. Tabuk Hejamara twi, Sonkhola twi jodi lama wngya hwnkhe, chwng bwswk bosor guri ma phai." Tabukbo Tipra bwlwng twino shortcut lama swnamnani teibo jaga tongkho hai. Mungia kamini borok bai Ompini borok jugajug khainani bagwi teibo shortcut lama swnamnani jaga tongkho. Tengi boktwi bogwi norok nukna chuakgo tengi bokmani hai khe shortcut amtwi lama ma swnamnai. Ambasa bai Khowai Tula Sikokno jukto khainani bagwi Mungia kami twi thangna nangya. Haswk twino lama phuk mano. World Bank ni je 1300 koti takani golpo tini BJP sorkar oro je sai tongmani, ang a kokno sakha. Omo to chwng birodhi rokni consultation bo norok nahar mankha mu. Kaham lama swnam mankha mu hai. Kintu 1.25 kilometer, 0.75 kilometer lama swnamwi engineer, contractor rok rang swnamnani bagwi simi borok musungma jaga project ri rohorkha. Nwng PWD ni montri, nwng oro achugwi nwng kuno siya hai. You come and see. Koita, koita guruttopurno lama ADC bisingo World Bank ni a fund bai swnamjaknai. Ang sakha oti sottor, the review khlaidi. And in that review, if we the opposition MLAs, opposition leader hisabe jodi ani kuno montobyo rwna sujug tongo, you call me, I am always open for the discussion. Teibo sakha bono electronic public distribution system, PDS, public distribution system bisingtwino mairung, thok, chini, som, mo ration shop ni bisingtwi rijak. Ebong electronic wng thangmani pore yasima tipa rina nang. Mobile network hamya amtwi kwbangma village o ang thangwi encounter wngkha public bai. Ang bono swngkha, "মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, আপনি বলুন, যেখানে mobile network নেই, aron borok bahai khe ePDS system o phaikha?" Abo sao bo hotobomo wng thangkha, proshno swngjak. Ang sakha je nini food department ni borok rok, jara ration shop chaloknai borok rok, 3 kilometer hakchalni borokno mobile network tonima jaga, tongma jaga tubui yasima tipa ri phaio hai. 3 kilometer bo bini identification rwnani bagwi ma phaio, abo nini thani khobor da tong? Bo kintu abo siya. Ang sakha, o borok rok jeno hazar hazar borok hoirani wngya wngnani hai. আমি আপনার নজরে আনছি এবং mo bepar হয় mobile network thik khaidi a elakao, othoba jekhane mobile network kwrwi borok rokno offline ni system ono tabuk bo toninani bagwi ang bono kok kwcharwi phaikha. Onek gorom gorom khobor wnglaikha MGNREGS payment no twi hai. Bo ano sakha 10,000 koti taka already kendriyo sorkar ni rang oro phai hap paikha. Ebong o 10,000 koti taka ni bisingtwi tabuk payment already cholikha hinwi sao bo hai rijak nai. Payment will not be a problem. Kintu chwng politician rok, public representative rok, democracy ni fourth pillar, choturtho stombho norok bo hai, norok bo kheyal ma narwknai kukubuino mukhyamantri ni samani mutabek rega sromik rok bongni payment manwi de tong chwng ma nainai. Teibo ang sakha ADC develop khaina hwnkhe good bureaucrats aro ma rohornai. Today I have demanded ADC haphangno rajyo sorkarni je pending bokeya rang tongmani time to time every quarter March, jodi April, May, June 3 maso je quarter, 3 chara 12, 3 maso ekta quarter wngo hai se. A rang jeno prothom quarter ni prothom masono rijaknani bagwi ang sakai. Plus bureaucrats kaham mangnai. Tini zonal office o standard TCS officer kwrwi. Othocho chini hasteni takhuk tei bukhuk songrok, bishesh bhabe ADC o jara tongnairok, norok o kok kebo sina, kebo siyana. ADC ni Zonal Development Officer ni je post, abo TCS grade 1 post hai. Abo thwng tongmaya, TCS o tinta grade tongo, TCS grade 2, TCS grade 1, TCS SHG. Aboni pore khai TCS SHG ni theke IAS wng thango. Indian Administrative Service ni cadre hisabe borok promotion no. Zonal Development Officer ni post abo kintu TCS grade 1 ni, not even grade 2. Such a important post. Ang a kokrokno tini bono gurutto rwui khwna rwkha, bung saka, nwng protyek atta zonal o aat jon TCS grade 1 officer nwng ma rohornai. Plus chini CEO, jemon IAS officer, additional CEO bo, junior IAS officer, DM wngnai ni moto jara borokni moddhe bo IAS ni bisingo rank tongo. Kaisa tongo additional secretary level ni, secretary level ni, then principal secretary, then chief secretary. Ang bono saka at least ADC ni je additional CEO, a CEO, additional CEO, additional secretary rank ni IAS officer rohor di hingkhe se Delhi ni theke rang rok tubunani, central government theke rang tubunani bagwi teibo kaham wngnai hai se. Karon IAS officer rokni Delhi o cloud tongo, sara Bharat borsho no borokni forum bo tongo, borok well connected. Kuno na kuno IAS officer, Agriculture Ministry, Tribal Welfare Ministry, Tribal Affairs Ministry, DoNER Ministry rogo achugwi tongo. IAS bai IAS kok salai khe a rang rokno tubunani bagwi subida tongo. So I requested him, time to time, TCS ebong kaham IAS officer rokno depute khlai di ADC o, ADC ni samung bo wngnai. Rang jemon ma rohornai, officer bo ma rohornai, a kokno tini ang Honorable Chief Minister no malai saka. And ang asa khlaio, nischoi tini meeting pore sorkar mokol phiyoknai ebong gurutto rwino bo khwnakha ang saka. Tobe ang onurodh khaikha, dada, nwng Honorable CM, Police Department o tini kintu bisringkhola nugo hai. Kwbangma thana rogo OC rok mayung bua haswkni twi phalmani case rok tongo. Kuno kuno khetre tini Tripura o drugs je hai khe choli tongmani. Police ni modot chhara drugs peddler rok, drugs mafia rok borok samung tangwi maya. Sutarang kaham kaham police ni bisingbo sotota twi tongnai officer rokno thanani daitto rwnani jora sokpaikha ebong odol bodol khe. Chwng kwbangma jora Tripura haste gwnangwi chwng pakogo. Nugo slipper kawi, hawai juta kawi police doptorni borok rok duty khlaima ang nugo, ang a kok sakha. Eta boot juta kayai, police ni juta kayai, highway o police rok hawai juta kawi, eta escorting gwnang, pilot car gwnang, VIP rok lai thangmano sa asugwi nairwgwi tong. Bwsana porjonto selejagwi thangkha police rok, ang tini sakha. Nwng a doptorni montri. Are, eibabe police mani discipline. Ang bono udahoron ri sakha, dada, jodi silai kokmani no ses kok na police ni training 3 din bai paikham. Ekdin AK-47 ni training, te ekdin nwng training riri mankhamung 303 rifle ni, te ekdin nini INSAS ba tamo tamo rifle tong, 3 din no police training pai thango. Kintu left right khaimang se 3 mas thango. Lathani parade ma swrwngo, silaini parade ma swrwngo, revolver ma kogo, VIP bai bahai khe byabohar khaina ma swrwngo. A training rok police rok pok thamai khe kunu discipline se kwrwi kha. Ebong bong kam tam wng thaka, beaini kebo kuno card manjakha, aro bahai khe rang chanani. Beaini kasing bahan bahai khe manjakha, aro chanani. Beaini bahai khe chuak kebo tlang thangkha, aro botol sak khai khlai nang. Omo da police ni kam, and police ni montri nwng. Nwng omo ma nainai, upojukto babe nwng kaham khlai review khai police no bo sringkhola o tudi. Jodi police sringkhola o tongya hwnkhe public bo bisringkhola ni jibono bo ma bakhlainai. Ebong somaj, jubo somaj kintu tini neshagrosto, borokno neshan theke mukto khaina hwnkhe police ni birat bhumika nangnai ang kok sakhai. So norokno belai belai hambai. Sir, kaisa swngmung tongmani thangkha, pending village committee election, aboni present status bahai? Present status ang abo verbally bono tini swngkha hai se, je tangwi amo khaijak. Rehabilitation program ni pore borokno bo ekta village committee khai rimani yagulo no abo mano. Ang saka, o kok to norok 2 bochor dhore sawi tongo hai. Ekta kwtal village committee rinani ek ekta rehabilitation center o 1500, 2000 voter wngo. Abo bai norok ekta village committee rimaya de ba? Abo bai ekta notification rwkhai no wngla hai. তো আমরা যথা শীঘ্রই এটা করার ব্যবস্থা করছি, আপনি দেখুন। দেখব। Tini to bo a kok sakai. Ebong ang saka, dekhun, ei golpo Biplab Deb mukhyamantri tongphuru bo sajakha je Bru resettlement program ni borok rokno jotokhon na porjonto electoral roll ebong specific village committee o dawi maya sak joratwi village committee ni election no sthogit ton. Ang saka enough time has gone. Court porjonto goi rugwi thangkha omo. So, ang oro sitani riliya, verbal discussion o bono swngkha. Bo sao je অতি শীঘ্রই করানোর ব্যবস্থা আমরা নিচ্ছি। Ang saka shigro hwmangno parliament election ta tubu de hai se. Ede kintu boyanok wngnai. Karon ADC village committee election wngyani bagwi tini chini Tiprasa amchaio development ni samungbo kintu rukokjak. Karon village committee ni je monitoring committee tongnai rok, borok elected representative ya. Ar central government ni onek scheme jekhane elected body sara borok resolution pass khlaiwi a rang sanmaya. So elected body is very much essential. Chini birodhin pokkho theke chwng abo saka tini borok. Sir, social security twi nini boktobyo tamo Tripura haste? Social security to law and order situation to kwrwi nok nuk khai se. NIA, NIA ni full form tamo National Investigating Agency. NIA 21 jon borokno human trafficking ni obhijoge romwi tlang khai se Tripuran borokno. Ang norok bisingtwi sana muchungo, tini kaisa English channel ni borok phai ani interview naha khai se. And I told them also je Tripura police tam khai tong. NIA mane Delhi o se. Delhi ni NIA se phai Tripura o human trafficking ni borok rom tlango. Tripura police thujak. Tripura ni IB rok thujak. Oro Tripura o Bangladesh border guard rina bagwi 18 battalion BSF rijak. BSF bo thui tong. What is the meaning of human trafficking? Human trafficking to Bangladesh ni bwrwi tlangwi Delhi ni bibinno brothel, abo jara bujinai, sak phalwi chanai center no hwno brothel. A center rogo thangwi borok phalwi. Boyanok. Ebong ang tini saka je NIA 21 jon rommani 4 din ni bisingono te 14 jon borokno Tripura police rom khai se. Tangwi romkha, aborok bo o human trafficking o besto, borok bo aro jorito. Miya hor thangnaio bo choi jon da bwswk bo romkha, Bangladeshi tei Rohingya rokno. Tini English channel ni bisingtwi ang demand janok khai se. Proshno bo khaikha, rajyo sorkar ki korche? Rajyo sorkar tam khai tong? Tiprasa rok TNV ni bumungwi, TUJS ni bumungwi, INPT ni bumungwi, juda juda bodol ni bumungwi tini Tipra Motha joratwi chwng chirigwi sao, Tripura o infiltration wngwi tongo. Tiprasarok 70% ni 50%, 50 ni 39, 39 ni phai tini sorkari babe 31% o bwchakha. And what is the reason? The reason is infiltration. Rajya sorkar tam khai tong, ebong kendriyo sorkar tam khai tong, border guards, jara border guard ri tongnai rok, borok khaiba tam khai tong tini proshno khaikha. Ebong norok bujio jara reporter, journalist rok, oroni BJP party bo kintu siring. Borok to ruling party, kaisa khe ruling government. Ruling government khe sabo led by Doctor Manik Saha. Kintu ruling party bo tong le led by Rajiv Bhattacharya. Tangwi borok khe siring, onuprobeshkarir biruddhe ekta kotha nei, tamni bagwi election o vote o benefit mannan bagwi. Je kuno Bangladeshi phai oro card na hapano, borokno vote rwkhe borok bo siring. Othocho rajyer BJP der shikha uchit, jana uchit, Bangladesh ni borok Tripura hapkhe Tripurar manusher khabar kome jabe, chakri kome jabe. Tripura o omthai thwiklai achainai borok rok borok chakri manglak, borok chathai borok segwi chao. Assamer Bharatiya Janata Party infiltration er biruddhe kotha bole, tangwi orkhe saimiya. Himanta Biswa Sarma Assam ni mukhyamantri infiltration ni bagwi udbeg prokash koren. Ekhankar mukhyamantri keno udbeg prokash korte paren na? Mo tini ang proshno khaikha. Manoniyo grihomontri Bharatborsho ni Amit Shah jinobo tini kind attention tubunan bagwi ang bonobo sakha. Ebong ekta chithi rinai. Bahai wngwi omo amtwi wng tong Tripura o. So, birodhi no borok khali dus ri lab kwrwi. 25 bochor CPM tamo khe chalok thangkha, a kok sawi kintu BJP ni samung paiya. Nwng 6 bochor nin amalo bahai khe 21 jon, 14 jon, 6 jon romjagwi tong hai. So, onuprobesh hocche Tripurai, aboni bagwi chwng Tiprasa rokbo Greater Tipraland ma sano hai. Chwng aswk kai borok hapjak kha, chini chathai tongthai sekjago. हमें क्यों ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए? अमित शाह जी को मैं सम्मान करता हूं। With all respect, I am telling our Honorable Union Home Minister, Greater Tipraland हमको इसीलिए चाहिए, इन्फिल्ट्रेशन हो रहा है त्रिपुरा में और आगे भी होगा। जब तक ये बंद नहीं होगा, Tripura o jara tongnai, ADC ni phataro jara tongnai rok, 5 साल, 10 साल बाद हम जब जागेंगे, तब देखेंगे सब कुछ खत्म हो गया त्रिपुरा में। Bini bagwi chwng खत्म होने से पहले ही खुद को सुरक्षित करने के लिए, तिपरासा को सुरक्षित करने के लिए हमें ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। A kokno abono chini ses dabi, omon bisingtwi chini naimathang chwng mannai. Belai belai hambai. Okay, thank you. So, jotono belai belai hambai. Tini Mukhyamantri Doctor Manik Saha bai malaikha. Thangnai press meet o jokhon ang sakha je Mukhyamantri Leader of Opposition bai malainani jora se bo riya hai se. Mukhyamantri tini ano sakha bo Delhi o tongphuru na khobor nukha. Ebong Delhi theke ano duibar contact khlaikha bo. Jebhabei hok, birodhi doloneta bai mukhyamantri malai kok ma salainai. Miya samani borok ano malai de manno. Miya ni engagement ni kok ang sakha je 1ta theke 5ta porjonto ang malai manglak. Abar hor kuthuk rogo bo ang mukhyamantri ni residence o thangwi kok salaina ang prostut ya, karon Mukhyamantri, birodhi doloneta, MLAs rok, chwng jonogonni samung tango, office ni bisingtwi mangnai hai. So, I told him very clearly je Mohakarono no mangnai. Tini 11ta o thik 5 minute kom 11ta o bo phai sokphaikha, ang bo thangkha. 1 ghonta ni discussion kha, ebong sudu discussion ya. Bini secretary ni bwskango ang likhito babe, ang thani copy tongo hai. Bo bo bisoi no twi ang bono sakha hai se, naidi, nono ang AC room ni phataro nongkhor phai jonogonni samung tangdi hin samani kogo kwbangma kok. Puilano ang romkha je Roman script. Roman script ni bisoyo MLA Brishaketu, MLA Swapna Debbarma ebong ang sak baithang Mukhyamantri ni thang chwng memorandum rwkha. CBSE o question paper ebong swrwngmung abo Kokborok Roman script ni bisingtwi wngthung hai. Tini bini secretary kwbangma guidelines phunugwi ano bujokna chesta khlaikha je amo CBSE ni se dus, Rajya Sarkar ni dus ya. Mukhyamantri no ang clearly sakha, Rajya Sarkar bo jorao, bo dino CBSE kotripokho no Roman script bai mangnai chithi swikha, nwng chithi phunukdi, bo chithi phunuk manliya. Ebong tini bo bini secretary no sakha, ang bono prostab rwkha, CBSE sao multiple script wngya, multiple kokni ortho wngkha more than two. Dui, ang agibo ma sakha kokno, duita script wngkhai biscript hino. Biscript does not mean multiple script. Multiple script khe charta, panchta, choita, bibhinno script wngmano se multiple script hino. Tini bo ano kok sakha je, আমি আপনাকে আশ্বস্ত করছি না, তবে আপনি যে সাজেশনটা দিয়েছেন যে ang sakha bono Kokborok no Roman script ebong Bangla script bai duita bai no khlaidi hinwi nwng chithi swila, tarpore CBSE tam sano saya nwng abo nasingdi. Nwng swima se kwrwi Roman script ni pokkhe, ar nwng sai tongo CBSE se bada rw. So I suggested Honorable Chief Minister of Tripura, first nwng swidi je Kokborok no Roman script ebong Bangla script bai, duita script bai no phwrwngjakna wngthung ebong question paper bo swnamjakna wngthung, nwng abo swilai di, nwng swima pore chwng nainai. So bo sakha secretary ni bwskango chwng omono kaham khlai CBSE no amtwi khe swi de man. Ang sakha norok obossoi swina dorkar. 2 nombor point o ang tini tubkha Bru resettlement program. Koti koti taka khoroch wngkha. Bru resettlement program ni bumungwi kwbangma contractor rok puisa swnamkha hai se. Tini Bru resettlement program o thangwi naidi. Nwngjakna twini babostha kwrwi, kaham khitai nok kwrwi, Bru resettlement camp o hapnani bagwi kaham kuno lama kwrwi. Ang nija naikha, ang tinta Bru resettlement center naikha hai se. Khasmai parani kok ang sai khwnarkha. Omorpurni Tirthomukh gana chwng hino goron gwnang, ap kamini resettlement program ni kok saka. Gondachhora bo ahino resettlement program, resettlement project cholio, ap parani bumung bo ang tini sai khwnarkha. Ultachhora, omorok no ang saka je, don't sit in the AC room. Rajyoni kahamni bagwi, borokni kahamni bagwi ang nini nojoro tubu je o resettlement program no complete khlai di ebong kaham khe khlai di. More than 300 families takbo Mizoram ni phainai Bru resettlement program o borok bo khopjaknani kok, tabukbo borokno settlement rimaya kho, borokno bo dakti dakti resettlement rinani bagwi tini ang bono kok sakai. And Honorable CM ano ja saka, big review meeting bo khlainai, Chief Secretary tongnai, dorkare proyojone Leader of Opposition a meeting o phaide mano hwnwi bo ang saka, ang saka, I am here 24 hours, 365 days, anytime, official, not personal, official program government ni bisingtwi jodi program khlaikha ang obossoi phainai ang sakha. Tin number point ang tubukha TET 1, TET 2, STGT, STPGT, kwbangma post vacant. Omorokno jotto hodani bagwi, jotto community ni bagwi Tripura hasteni Reservation Act policy baniwi dakti dakti recruit khlainani a kokno ang sakha. And রাজ্যের সমস্ত বেকার অংশের মানুষের স্বার্থে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি বলেছি যে যাই পোস্ট ভ্যাকেন্ট আছে, এই পোস্টগুলো যেন তাড়াতাড়ি ফিল আপ করা হয়। Mono puron ma khai. Ebong ST reserve seat chajagwi tongo. ST rok bagwi kom seat phaio, vacancy o kom advertisement khlaijago. O kok rokno bo ang tisai sakha je 100ta chakri o chini manthai 31ta ebong SC rokni 17ta, baki general rok bagwi tongo. Omono protyek recruitment advertisement o sothik bhabe karjokor ma khaini kok sakai. JRBT ni borok rok prai somoino sao borok je আমাদের অবস্থা ভালো না, আমাদের দিকে তাকিয়ে দেখুন। Ang to khoroksa birodhi dolni representative hai. Sorkarno JRBT ni borok rok sio, chwng assembly bisingo JRBT ni kokno saka, proshno ni bisingtwi, discussion ni bisingtwi, kintu kajta korbe ke? Samung to khainai mukhyamantri se khainai hai. Mukhyamantri no ang saka tini, আমরা শুধু বলতেই পারি, আমরা আপনাদের জানাতে পারি, কিন্তু রিক্রুটমেন্টের যে কাজ, এটা সরকারকে করতে হবে। এবং সরকারের মহানায়ক কে? মুখ্যমন্ত্রী। Nwng mohanayok hisabe nwng siring tongkhai, bahai khe JRBT o porikha rwnai rok, rajyoni lokho lokho bekar, borok bahai khe chakri mannai? So, bo aro bo saka যে আমি এটাকে নিয়ে আরো স্পিডি প্রসেসে রিক্রুটমেন্ট করা যায় কিনা ang chesta khainai. To nojor rakben, sobai nojor rakben, jotono nojor narwkdi. Media, politician, sasok birodhi, somosto rajyoni borok, bekar rok jotono nojor narwkdi mukhyamantri khe khlai khe khlai hai. Social pension ni kokno ang saka. Itimodhye ang koyekta block o thangwi BDO, DCM, engineer jono twi review, continuous review process choli tongo. Agami 16 tarik bo tei duita village committee no twi review ebong samung naijaknai sorkar ni. This is a continuous process, I think. Puja, Durga Puja wngmani ageno onek review khlainani roster ang swnamkha, video rong janokjakkha. You can enquire about it. Tulasikok BDO, Mungia kamini BDO rokno janokjak hai. Ebong roster onujai ang je roster swnammani, aboni mutabek agami 16 tarik bo tei duita VC ni review phai tongo. Ar review rogo nukjakkha, disability detection khlainani bagwi jara pongu borok rok, borok social pension mano. Agartala o tongwi DDRC, ang bwswkang bo joto borokno twi jokhon, joto language ni media rok twi jokhon kok saphuru ang saka je Agartala achugwi bahai khai Khowai Bidyabil, Sikaribari, Pholkabari hai haswk sakani borok rokno oro disability certificate rwnai no. যুগ পরিবর্তন wngkha, decentralization ni dorkar. আজকেও আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে বলেছি যে DDRC center o district disability certificate rwmani a office Khowai o bo kaisa khlaijakna wngthung. Sudu Khowai ya, South Tripura o, Gumoti o, Unakoti o, bibhinno jaga DDRC ni office khuluknani bagwi tini ang bono sai phaikha je nwng omo ma khlai. Otherwise, chini oro kwbangma jara paralyzed borok rok, disabled borok rok, disability certificate manya wngwi tongo ebong pension bo manya borok khe. BPL ration card ni kok ang tini saka je BPL ration card ni survey onek din dhore wngya. Bono bo resurvey ni kok ang saka. Quota thangya hai se. Agi block ni BDO rok every year BPL card, widow pension orthat bidoba bwrwi rokni, boroni pension, bura bwrwi chikni bhata, moni bagwi quota thango. Tabuk CDPO rok sao, BDO rok sao, taklaini bochoro, prai bochor paina wng tongkha, kuno quota thangya. Mono bo ang saka, mukhyamantri bo sao, bini secretary nungwi sao, abo ki thangya de? Tar mane mukhyamantri nije siya. 30 ta doptor chalogo bo mukhyamantri. 30 ta doptoro tamo samung wng tong, ek bektin pokkhe abo sombhob ya, ebong already I am drafting a letter. Tini ang letter draft khai tongo. Hasteni tamo hin haste phang, Rajyopal no haste phang no, haste pha. Haste pha no ang chithi rinai as a leader of opposition je doptor mukhyamantri ni thani prai 34-35 ta doptor tongman bagwi jonogon je bwswk khe bugilai ma tongkha ebong mukhyamantri no haste pha poramorso rina wngthung je nini thani a 35 ta doptor no mochomwi ta toni di nwng. And that letter will be out. Tini at the end of the day, sarikni bisingo no Governor House o a letter thangnai hai se. Teibo ang saka je Pradhan Mantri Awas Yojana, bishesh bhabe ADC elaka jara tongnai, gramin, Pradhan Mantri Awas Yojana bo kainwi tongo. Kaisa khe gramin, tei kaisa khe urban. Ang gramin ni kok no saka. Urban o jebhabe implement wngo, tangwi gramin o implement wngya, tangwi quota rohorjakya, tangwi chini nok tangnai rokni installment jorao habya. Khe bo sao sarbik bhabe khe abo wngo, in general da na bikkhipto bhabe. Ang saka, protyekta VC o jodi 70% borokni problem wngo hwnkhe, abo in general no wngo hwnwi nwng ma gosenai. Teibo saka ang nwngjaknai twini bepar. Nini iron removal plant set up khlaiyani bagwi kwbangma deep tube well kaimani porebo pipe phatwi thangkha hai se iron jomokmang jomokmang. Borok twi nwngmaya iron bangmani bagwi. Ri chum sui maya hai se. Ri kuphur rok ri chagwi thango a kok rok saka. Ebong ang onurodh khaikha nwng mukhyamantri hisabe sample case naharwi koyekta village committee o thangwi o deep tube well rok nwng berai naidi, nwng nuknai hai. Ang bono Khowai mohokuma o phainani bagwi bo amontron janokha. Buini aro thangmaya phano ontoto birodhi dolo netani constituency o phano phai nai phaidi, ang amontron janokha. Nwng nuknai aro tam problem wngwi tong. Tarpore chini lamani, lama hamyani kokno ang sakha. 1300 koti taka World Bank finance khaio chini Tiprasa hamkraini bagwi. Kintu jebhabe lama bachai khaijakha, 1.25 kilometer, 0.75 kilometer, 1.5 kilometer, choping chapang lamano simi engineer rok, executive engineer rok bachai khaiwi World Bank ni project no byabohar khainani. Jekhane ani ADC bising Tipra bwlwng bai Tipra bwlwng thanan lama swnam mankha mung hai, ang tini bono kok silchai sakha hai. Karon Tiprasa rok ADC ni bisingo tongnai borok rokni tokhoni unnoti wngnai, jokhon chini para kami amchai Tipra bwlwng bai Tipra bwlwng chwng connect wnglai mannai. Aphuru se chini bo bebsa banijyo phainai lama gana gini. Ang bono sakha, "Eti ki bepar? Khowai theke Teliamura, Teliamura theke Agartala ma phaio agi. Tabuk Hejamara twi, Sonkhola twi jodi lama wngya hwnkhe, chwng bwswk bosor guri ma phai." Tabuk bo Tipra bwlwng twi no shortcut lama snamnani teibo jaga tongkho. Mungia kamini borok bai Ompini borok jugajug khainani bagwi teibo shortcut lama snamnani jaga tongkho. Tengi boktwi bogwi norok nukna chuakgo tengi bokmani hai khe shortcut amtwi lama ma snamnai. Ambasa bai Khowai Tulasikokno jukto khainani bagwi Mungia kami twi thangna nangya. Haswk twino lama phukmano. World Bank ni je 1300 koti takani golpo tini BJP sorkar oro je sai tongmani, ang a kokno saka. Omo to chwng birodhi rokni consultation bo norok nahar mankhamu. Kaham lama snam mankhamu hai te. Kintu 1.25 kilometer, 0.75 kilometer lama snamwi engineer, contractor rok rang snamnani bagwi simi borok musukman jaga project ri rohorkha. Nwng PWD ni montri, nwng oro achugwi nwng kuno siya hai. You come and see. Koita, koita guruttopurno lama ADC bisingo World Bank ni a fund bai snamjaknai. Ang saka oti sottor, te review khlai di. And in that review, if we the opposition MLAs, opposition leader hisabe jodi ani kuno montobyo rwna sujug tongo, you call me, I am always open for the discussion. Teibo saka bono electronic public distribution system, PDS, public distribution system bisingtwino mairung, thok, chini, som, mo ration shop ni bisingtwi rijak. Ebong electronic wng thangmani pore yasima tipa rina nang. Mobile network hamya amtwi kwbangma village o ang thangwi encounter wngkha public bai. Ang bono swngkha, "মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, আপনি বলুন, যেখানে mobile network নেই, aron borok bahai khe ePDS system o phaikha?" Habo sao bo hotobo mong thangkha proshno swngjak. Ang saka je nini food department ni borok rok, jara ration shop chaloknai borok rok, 3 kilometer hakchalni borokno mobile network tonima jaga, tongma jaga, tubui yasima tipa ri phaio hai. 3 kilometer bo bini identification rwnan bagwi ma phaio, abo nini than khobor da tong, bo kintu abo siya. Ang saka o borok rok jeno hazar hazar borok hoirani wngya wngnani. আমি আপনার নজরে আনছি এবং mo byapar হয় mobile network thik khaidi a elakao, othoba jekhane mobile network kwrwi borok rokno offline ni system ono tabuk bo toninani bagwi ang bono kok kwcharwi phaikha. Onek gorom gorom khobor wnglaikha MGNREGS payment no twi hai. Bo ano saka 10,000 koti taka already kendriyo sorkar ni rang oro phai hap paikha. Ebong o 10,000 koti taka ni bisingtwi tabuk payment already cholikha hinwi sao bo hai rijaknai. Payment will not be a problem. Kintu chwng politician rok, public representative rok, democracy ni fourth pillar, choturtho stombho norok bo hai, norok bo kheyal ma narwknai kukubuino mukhyamantri ni samani mutabek rega sromik rok bongni payment manwi de tong chwng ma nainai hai. Teibo ang saka ADC develop khaina hwnkhe good bureaucrats aro ma rohornai hai. Today I have demanded ADC haphangno rajyo sorkarni je pending bokeya rang tongmani time to time every quarter March jodi April, May, June 3 maso je quarter, 3 4 12, 3 maso ekta quarter wngo hai. A rang jeno prothom quarter ni prothom masono rijaknani bagwi ang sakai. Plus bureaucrats kaham mangnai. Tini zonal office o standard TCS officer kwrwi. Othocho chini hasteni takhuk tei bukhuk songrok, bishesh bhabe ADC o jara tongnairok, norok o kok kebo sina, kebo siyana. ADC ni zonal development officer ni je post, abo TCS grade 1 post hai. Abo thwng tongmaya. TCS o tinta grade tongo. TCS grade 2, TCS grade 1, TCS SSG. Aboni pore khai TCS SHG ni theke IAS wng thango. Indian Administrative Service ni cadre hisabe borok promotion mano. Zonal Development Officer ni post abo kintu TCS grade 1 ni, not even grade 2. Such a important post. Ang a kokrokno tini bono gurutto rwui khwna rwkha, bung saka, nwng protyek atta zonalo aat jon TCS grade 1 officer nwng ma rohornai. Plus chini CEO, jemon IAS officer, additional CEO bo, junior IAS officer, DM wngnai ni moto jara borokni moddhe bo IAS ni bisingo rank tongo. Kaisa tongo additional secretary level ni, secretary level ni, then principal secretary, then chief secretary. Ang bono saka at least ADC ni je additional CEO, a CEO, additional CEO, additional secretary rank ni IAS officer rohordi hingkhe se Delhi ni theke rang rok tubunani, central government theke rang tubunani bagwi teibo kaham wngnai hinse. Karon IAS officer rokni Delhi o cloud tongo, sara Bharat borsho no borokni forum bo tongo, borok well connected. Kuno na kuno IAS officer, Agriculture Ministry, Tribal Welfare Ministry, Tribal Affairs Ministry, DoNER Ministry rogo achugwi tongo. IAS bai IAS kok salai khe a rang rokno tubunani bagwi subida tongo. So I requested him, time to time, TCS ebong kaham IAS officer rokno depute khlai di ADC o, ADC ni samung bo wngnai. Rang jemon ma rohornai, officer bo ma rohornai, a kokno tini ang Honorable Chief Minister no malai saka. And ang asa khlaio, nischoi tini meeting pore sorkar mokol phiyoknai ebong gurutto rwino bo khwnakha ang saka. Tobe ang onurodh khaikha, dada, nwng Honorable CM, police department o tini kintu bisringkhola nugo hai. Kwbangma thana rogo OC rok mayung bua haswkni twi phalmani case rok tongo. Kuno kuno khetre tini Tripura o drugs je hai khe choli tongmani. Police ni modot chara drugs peddler rok, drugs mafia rok borok samung tangwi maya. Sutarang kaham kaham police ni bisingbo sotota twi tongnai officer rokno thanani daitto rwnani jora sokpaikha ebong odol bodol khe. Chwng kwbangma jora Tripura haste gwnangwi chwng pakogo. Nugo slipper kawi, hawai juta kawi police doptorni borok rok duty khlaima ang nugo, ang a kok sakha. Eta boot juta kayai, police ni juta kayai, highway o police rok hawai juta kawi, eta escorting gwnang, pilot car gwnang, VIP rok lai thangmano sa asugwi nairwgwi tong. Bwsana porjonto selejagwi thangkha police rok, ang tini sakha. Nwng a doptorni montri. Are, eibabe police mani discipline. Ang bono udahoron ri sakha, dada, jodi silai kokmani no ses kok na police ni training 3 din bai paikham. Ekdin AK-47 ni training, te ekdin nwng training riri mankhamung 303 rifle ni, te ekdin nini INSAS ba tamo tamo rifle tong, 3 din no police training pai thango. Kintu left right khaimang se 3 mas thango. Lathani parade ma swrwngo, silaini parade ma swrwngo, revolver ma kogo, VIP bai bahai khe byabohar khaina ma swrwngo. A training rok police rok pok thamai khe kunu discipline se kwrwi khaijak. Ebong bong kam tam wng thaka, beaini kebo kuno card manjakha, aro bahai khe rang chanani. Beaini kasing bahan bahai khe manjakha, aro chanani. Beaini bahai khe chuak kebo tlang thangkha, aro botol sak khai khlainang. Omo da police ni kam, and police ni montri nwng. Nwng omo ma nainai, upojukto babe nwng kaham khlai review khai police no bo sringkhola o tudi. Jodi police sringkhola o tongya hwnkhe public bo bisringkhola ni jibono bo ma bakhlainai. Ebong somaj, jubo somaj kintu tini neshagrosto, borokno neshan theke mukto khaina hwnkhe police ni birat bhumika nangnai, ang a kok sakha. So norokno belai belai hambai. Sir, Pending village committee election, aboni present status bahai? Present status ang abo verbally bono tini swngkha hai se, je tangwi amo khaijak. Rehabilitation program ni pore borokno bo ekta village committee khai rimani yagulo no abo mano. Ang saka, o kok to norok 2 bochor dhore sawi tongo hai. Ekta kwtal village committee rinani ek ekta rehabilitation center o 1500, 2000 voter wngo. Abo bai norok ekta village committee rimaya de ba? Abo bai ekta notification rwkhai no wngla hai. তো আমরা যথা শীঘ্রই এটা করার ব্যবস্থা করছি, আপনি দেখুন। দেখব। Tini to bo a kok saka hai. Ebong ang saka, দেখুন, এই গল্প বিপ্লব দেব মুখ্যমন্ত্রী tongphuru bo sajakha je Bru resettlement program ni borok rokno যতক্ষণ না পর্যন্ত electoral roll এবং specific village committee o dawi maya sak joratwi village committee ni election no sthogit ton. Ang saka enough time has gone. Court porjonto goi rugwi thangkha omo. So, ang oro sitani riliya, verbal discussion o bono swngkha. Bo sao je অতি শীঘ্রই করানোর ব্যবস্থা আমরা নিচ্ছি। Ang saka শীঘ্র hwmangno parliament election ta tubu de hai se. Ede kintu boyanok wngnai. Karon ADC village committee election wngyani bagwi tini chini Tiprasa amchaio development ni samungbo kintu rukokjak. Karon village committee ni je monitoring committee tongnai rok, borok elected representative ya. Ar central government ni onek scheme jekhane elected body sara borok resolution pass khlaiwi a rang sanmaya. So elected body is very much essential. Chini birodhin pokho theke chwng abo saka tini bangwi. Sir, social security twi nini boktobyo tamo Tripura haste? Social security to law and order situation to kwrwi nok nuk khai se. NIA, NIA ni full form tamo National Investigating Agency. NIA 21 jon borokno human trafficking ni obhijoge romwi tlang khai se Tripuran borokno. Ang norok bisingtwi sana muchungo, tini kaisa English channel ni borok phai ani interview naha khai se. And I told them also je Tripura police tam khai tong. NIA mane Delhi o se. Delhi ni NIA se phai Tripura o human trafficking ni borok rom tlango. Tripura police thujak. Tripura ni IB rok thujak. Oro Tripura o Bangladesh border guard rina bagwi 18 battalion BSF rijak. BSF bo thui tong. What is the meaning of human trafficking? Human trafficking to Bangladesh ni bwrwi tlangwi Delhi ni bibinno brothel, abo jara bujinai, sak phalwi chanai center no hwno brothel. A center rogo thangwi borok phalwi. Boyanok. Ebong ang tini saka je NIA 21 jon rommani 4 din ni bisingono te 14 jon borokno Tripura police rom khai se. Tangwi romkha, aborok bo o human trafficking o besto, borok bo aro jorito. Miya hor thangnai o bo choi jon da bwswk bo romkha, Bangladeshi tei Rohingya rokno. Tini English channel ni bisingtwi ang demand janok khai se. Proshno bo khaikha, rajyo sorkar ki korche? Rajyo sorkar tam khai tong? Tiprasa rok TNV ni bumungwi, TUJS ni bumungwi, INPT ni bumungwi, juda juda bodol ni bumungwi tini Tipra Motha joratwi chwng chirigwi sao Tripura o infiltration wngwi tongo. Tiprasa rok 70% ni 50%, 50 ni 39, 39 ni phai tini sorkari babe 31% o bwchakha. And what is the reason? The reason is infiltration. Rajyo sorkar tam khai tong, ebong kendriyo sorkar tam khai tong, border guards, jara border guard ri tongnai rok, borok khaiba tam khai tong tini proshno khaikha. Ebong norok bujio jara reporter, journalist rok, oroni BJP party bo kintu siring. Borok to ruling party, kaisa khe ruling government. Ruling government khe sabo led by Doctor Manik Saha. Kintu ruling party bo tong le, led by Rajib Bhattacharya. Tangwi borok khe siring, অনুপ্রবেশকারীর বিরুদ্ধে একটা কথা নেই, tamni bagwi election o vote o benefit mannan bagwi. Je kuno Bangladeshi phai oro card nahapano, borokno vote rwkhe borok bo siring. অথচ রাজ্যের বিজেপিদের শেখা উচিত, জানা উচিত, Bangladeshni borok Tripura hapkhe ত্রিপুরার মানুষের খাবার কমে যাবে, চাকরি কমে যাবে। Tripura o omthai thwiklai achainai borok rok borok chakri manglak, borok chathai borok segwi chao. আসামের ভারতীয় জনতা পার্টি ইনফিল্ট্রেশনের বিরুদ্ধে কথা বলে, tangwi oro khe saimaya. Himanta Biswa Sarma Assamni মুখ্যমন্ত্রী infiltration-ni bagwi উদ্বেগ প্রকাশ করেন। এখানকার মুখ্যমন্ত্রী কেন উদ্বেগ প্রকাশ করতে পারেন না? Mo tini ang proshno khaikha. মাননীয় গৃহমন্ত্রী Bharatborshoni Amit Shah jinobo tini kind attention tubunan bagwi ang bonobo sakha. Ebong ekta chithi rinai. Bahai wngwi omo amtwi wng tong Tripura o. So, birodhi no borok khali dus ri lab kwrwi. 25 bochor CPM tamo khe chalok thangkha, a kok sawi kintu BJP ni samung paiya. Nwng 6 bochor nin amalo bahai khe 21 jon, 14 jon, 6 jon romjagwi tong hai. So, অনুপ্রবেশ হচ্ছে ত্রিপুরায়, aboni bagwi chwng Tiprasa rokbo Greater Tipraland ma sano hai. Chwng aswk kai borok hapjak kha, chini chathai tongthai sekjago, हमें क्यों ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। अमित शाह जी को मैं सम्मान करता हूं, with all respect, I am telling our Honorable Union Home Minister, greater Tipraland हमको इसीलिए चाहिए, इन्फिल्ट्रेशन हो रहा है त्रिपुरा में और आगे भी होगा। जब तक ये बंद नहीं होगा, Tripura o jara tongnai, ADC ni phataro jara tongnai rok, 5 साल, 10 साल बाद हम जब जागेंगे, तब देखेंगे सब कुछ खत्म हो गया त्रिपुरा में। Bini bagwi chwng खत्म होने से पहले ही खुद को सुरक्षित करने के लिए, तिपरासा को सुरक्षित करने के लिए हमें ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। A kokno abono chini ses dabi, omon bisingtwi chini naimathang chwng mannai. Belai belai hambai. Okay, thank you.